Bang hi leh, tuna kigin ni mata sani ni ah mente makaihna tawh Topa bia ding, pahtawi ding, phat ding mata i deihna i kisapnate Topa tungah ko khawm ding, pulak khawm ding in ah, ei teng damna hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang ei. A lem thei bangbang ding to in ah, Topa hoihna pulak khawm leng hi lo dia maw? Bangbang ahi zong, ko, kei pen mi thak dan suak kei te ngam mahmah ning maw? Upa teng pai lo in ah bawl pen ka ngah tam maw cihcih khat in ah. Topa hoihna pulak khawm ni maw? Hai leh, kiging ta hia leh, Topa hoih hi kei tungah thum vei mah ci setset ni guai. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah. Amen. Khutbetna tawh kipsak ziahziah ni. Topa hoih hi ka innkuan sung khat vei lai, thum vei ta. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Amen, amen. Topa hoihna pulak khawm lai ni maw? I nasep silbawlna, inn ngakte inn ngakna mate. Topa hoihna pulak khawm ziahziah lai ni. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen, amen, amen. Tuni in ah Topa in mate, a pusa pawlpi tuni ciang hong kalsuanpih in ah, i theihpih luang mate, siate, makaite, pawlpi sungah panmun mate, makai zaw deuhte amau lungkham mangbatna om ding mah ta se leh, haksatna tampi om ding ahi zong Topan tua teng kanpih in ah, tuni ciang hong pawlpi sungah damna, thahatna mate, Topan pumpi bek hi lo mate, kha nangawn ah Topan i pawlpi hong picing tak, hong picingsak toto ahih manin ah, Topa hoih hi a pawlpi tungah ci ni maw? A nih thu, Topa hoih hi a pawlpi tungah, Topa hoih hi a pawlpi tungah, Topa hoih hi a pawlpi tungah. Amen. Tuni in ah Topa hoihna pulak a tate khempeuh Topa thak in thupha hong pia ta hen. Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua zawh ciangin ah, phatna la khat i vekin ah sakhawm ngeingai in ah, mimal ahi zongin ah, i lungsim i pumpi Topa tungah ki-apna nei in ah, tua in ah, tua zawh ciangin ah ken a tawpna khupna nei ning. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Rom a lian 4 a neu 20 panin ah 25 dong. Rom a lian 4 a neu 20 panin ah 25 dong maw? A thulu ah upna hangin Pasian thuciamna kingah. Amah in Pasian thuciamna muanlah dingin ngaihsun lo a, a upna khahsuah het lo hi. A upna hangin thakhauh semsemin Pasian a phat hi. Pasian in a thuciamsa tungsak zo taktak ding hi ci-in a muang hi. Tua ahih manin a upna pen hoihna in Pasian in a sang hi ci-in kigelh hi. A upna pen hoihna in kisang ci-in a kigelh ciangin ama ading bekin a kigelh hi lo hi. Sihna panin i Topa Jesu a kihingsak pa a um mite khempeuh zong i upna hangin mihoihin hong kisang ding hi ci-in eite adingin zong a kigelh ahi hi. Eite mawhna hangin a si dingin Jesu kipia a, Pasian tawh eite i kipawl theih nadingin kihing kiksak hi. I simkhiat Pasian kammal Topa in mimal a kiam adingin tancian thupha hong piaksak ta hen. Topa phatna la sakhawm ni, a hing biakna cih tawh Topa mai kilui khawm ni. Na upna munah ka hih bang kon zuan hi. Ka vekpi-in sit nei loin kong kisung hi. Kam bek tawh hi kei, lasak ciang bek hi kei, ngeina khat ciang tawh zo hi kei, a thuk zaw hi. Nang hong mu nuam si, hong tel zaw sem nuam si. Na ang sung nai takin hong pom aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Na lung Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei lom lo ka hi bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawntung a etpa tungah a hing piakna kong pia, ka hinna khempeuh tawh. Nang hong mu nuam sing, hong tel nasem nuam sing, na ang sung naitakin hong pom aw. Leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing, hong tel nasem nuam sing, na ang sung naitakin hong pom aw. Leitung nate sang, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw, nang hong mu nuam sing, nang hong mu nuam sing, hong tel nasem nuam sing, na ang sung naitakin hong pom aw. Leitung nate sang, leitung nate sang kong deih zaw hi Topa. Nidangte sang nang kong it zaw hi. Ka lungsim, ka kha, ka pumpi a vekpi na mai-ah kong lui hi. Kinei lom lo ka hi bangbangin kong pia hi. Ka lunggulhna teng suakkhia in, lungsim tawntung a etpa tungah a hing piakna kong pia, ka hinna khempeuh tawh. Kinei om lo ka hihna bangbang uh tawh Topa na mai nuai-ah kong kilui uh hi. Pa Pasian aw, ka cihtak lohna mah uh, ka ginat lohna mah uh, aw ka hoih lohna mah pi uh Topa, aw ka mit tawh, ka kam tawh, ka bil tawh, ka khut ka khe, ka lungsim nangawn uh tawh ka khialhna pi mah un Topa, tuni-in ah aw ka hihna bangbang na mai nuai kong kilui uh hi. Amen. Kha Siangtho aw, nangman hih Topa, nangma min tawh biakpiakna ka neihna hun uah hong ompih inla, suakta lo mite suahtakna, dam lo mite damna, lungkham mite adingin Topa lungnopna ni, suakta lo mite pumpi kha suahtakna ngahsak ngiat ta in. Ka zak lai ding uh na kammal, ka zak lai phatna late a kipan tuni hih biakpiakna hun sungah Kha Siangtho Pasian in aw nong makaih a nong ompih tawntung nading ka hun uh kipatna pan a laizang a tawp dong Jesu na min suang apin thu ngen hong vang len Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik ni. Lai Siangtho simna tawh zom to pah ni. Korin masa lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thu lian pen ahi hi. Johan masa lian 5, neu 4. Pasian ta a hite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Efesa lian 6, a neu 1. Tate aw, na nu na pate uh thu na mang ding uh Khristian neihna hi a, ahi ding mah ahi hi. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Paunak a lian 3 a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, na theihna suang kei in. Paunak a lian 3 neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Paunak a lian 9 a neu 12. Pil lecin nangma phattuam nading hi a, pilna dawn kei lecin nangma sup nading ahi hi. Late nambat 23, tang 1na. Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Late nambat 1, tang 1na. Mi nuamsa a cihte pen migilote thu zui lo mi, mimawhte gamtat bangin a gamta lo mi, mi thusim lote tawh kipawl lo mi ahi hi. Korin masa a lian 13, a neu 13. Tu laitakin a um lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Efesa a lian 6, a neu 1. Tate aw, na nu na pa uh thu na man ding uh na Khristian ngeina ahi a, ahi ding mah ahi hi. Korin masa a lian 13, a neu 13. Tu laitakin a om lai thu thumte pen upna, lametna le itna hi a, tua thumte sung panin itna mah a thulian pen ahi hi. Late nambat 105, tang 1na. Topa tungah lungdamna ko in, amah min phat unla, amah sepnate mite lakah kitheisak un. I tawi sumpite a hapna nei ni. Vangliatna le minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian, Pa aw, lungdam ngei. Tuni na Topa, na tate nong it nong hehpihnate kicingin nangma maipha zong thei dingin Topa ka nuntaknate hong hawlsak lai na hih man Topa na min siangtho phatin lungdam kong ko uh hi. Topa kote pumpi bek hi loin Topa nangma kiang pan hong pai thuphate sung pan ahi Topa sawma khat hi ta leh Topa aw sumpite hi ta leh Topa thupha hong piaksak inla hong piakhia na tate tungah Topa a zah 10 a zah 100 dongah Topa thukikna Pasian in na tate mimal kim tungah thupha nong piaksak ding utin Jesu min suangin lungdam ko ni. Sumpite kong ap hi Pa Pasian aw. Amen. khempeuh hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, ka lungsung khua hong vak pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong tum hong khawl khit phetin ah, tuipi kilok bang ka lungsungah khua vakna thakhatin a hong tan pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, lam ka khial nawn kei pah ding hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, ka mawh khempeuh hong sawp siang hi. Topa Jesu ka lungsungah hong tum hong khawl khit phetin ah, tuipi kilok bang ka lungsungah khua vakna thakhatin a hong tan pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, upna ka kip ka ngah pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, upkhelhna teng bei khin pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong tum hong khawl khit phetin ah, tuipi kilok bang ka lungsungah khua vakna thakhatin a hong tan pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, sihna kuam sung khua vak pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong lut phetin, khuapi kongkhak kimu pah hi. Topa Jesu ka lungsungah hong tum hong khawl khit phetin ah, tuipi kilok bang ka lungsungah khua vakna thakhatin a hong tan pah hi. Lai Siangtho simkhawm ni maw? Ina, tuni Bible study ding Pasian lim le mel sun, Adam lim le mel sun, Khrih lim le mel sun cih, tua teng i zaksa le themkhat a kilamdang kiaukiau om maw tua, pawlkhat enkhawm leng. Telzel kei bangin maw tua lamen leng. Miatman kisam kiau. Ai le hi a masa pen in ah, hi Lai Siangtho thum le pawlkhat maw. Lai Siangtho i puai a. Lai Siangtho sim ni maw, Piancilna a lian. Tua bek sim phot ni in ah khatkhat a pai ni maw. Piancilna a lian 1 a neu 26 le 27. I lem ta diam? Tua ciangin Pasian in eima lim eimah hong sunin mihing bawl ni. Tua ciang ci ni maw? eima lim eimah hong sun in ah milim bawl ni ci. Pasian lim le mel sun a, hih pen a hih thei pha lo kia le. Koi dan i paka le lam hih pen. Koi lai kap ding hi tawh, hih lai kap ding maw, mai kap ding maw, mipi kap ding maw. A thakin tang lo lai in maw. Ai ve, ngah lo dan hi. A thei lo ka kisak le a ngah lo na hi zaw, a thei mah dan hi ngei. Next slide pai ni maw, next slide. Slide 10 khawng hi lel. Introduction, ina introduction ah, image in lim mete, Mikang pa i pa direct in ah bata belen lim. Ei pa na lim le mel, cia zong, letkhiatna om ci nei maw? Na na pai nai kei vo e. Ma sungah image of God cin, Pasian i lim le mel a sun maw? Tua khit takteh Adam lim le mel sun. Ma mai kap thei maw? Ok. Ina image of God, Pasian i lim le mel sun a hong kibawl, piansak cil a kipan. Ina image of Adam ci, Adam hih pen Adam lim le mel sun a hong kibawl leuleu ei ve in. Ei pawl pen pawlkhat in ah, theology updan a kilamdang om maw in. Ei pawl pen Adam lim le mel sun a hong kibawl hi. Pasian lim le mel sun a hong kibawl hi zenzen lo hi, a ci pawlkhat om ai ve. I Lai Siangtho sung mah om maw tua hi in. I lungbuai nading a kong gen i luai maw tua Lai Siangtho sungah om. Ina tuate i nidang teh hong kigen vat khawng om leh i lungbuai loh nading maw, haksa lua bel i sam lo maw. Image of Christ. Khazih i lim le mel sun in ah hong kibawl hi ci. Te hi thulu masa ci nei maw. A man zo pha lo dan hi a leh. Kap zeza sam bel mau a tang. Ei, loi sen a man lang peuhmah leuleu ei. Ei, tua i sim pen maw hin. Piancilna a lian 1 neu 26 le 27na sung i sim teh Pasian lim le mel, image, ahih kei leh likeness, Mangpau kammal nih kizang. Hi na, Pasian lim le mel sun a hong kibawl cih teh moral, gamtat luhek zia mete, spiritual, kha thu, relational, kizop dan, social, ahi zong maw tua teng, hong kihel pha deuh ci nei maw tua teng. Koi bangah i lungsim ngaihsutna ci ahi zong, tua teng pen image, lim le mel sun a gen teh tua kigen nuam hi ci. Original design pen dignity, authority, purpose, mihing i man neihna, authority, thuneihna, mete, purpose, ngimna neihna, tua teng pen Pasian i lim le mel sun i cih teh tua teng kihel hi ci. Hih pen Piancil a lian 1na maw. Hi na, hih pen Piancil a lian 9na ah hong tung va dai ve. Piancil a lian 9na ah, even after sin, humans still bear God's image. Hi na, Piancil a lian 9na a neu 6na simkhawm leuleu ni maw. Piancil a lian 9 a neu 6. Damtak mah in ah, en ni maw. Mi khat, mi a that peuhmahte pen midangte in amah that ding hi. Bang hiam cih leh Pasian in ama lim bangin mi a bawl hi, ci. Piancilna lian 9-na Pasian lim le mel tawh kibawl ahih ciang mi that lum lo ding ci. Piancil a lian 3-na en leng, bangci ding hia? Adam le Eva in ah mawhna hong bawl tak ciangah tua lim le mel kisia in ah, hih sung munah lim le mel pen Piancilna lian 9 ciangah hong om takteh, hih lim le mel pen kisia khin lo hi, cih maw? Hih sungah gen kik mawk ahih ciangah kisia khin lo hi cihna zong a om ci ni ei maw? Bei siang lo. Dena lim le mel i cih ciang kha thu, taksa thu, a social kizopna tua teng gen. Show the image is damaged but not destroyed. Thembel kisia, mete kisia. I lim le mel Pasian i hong bawl pen kisia ta, mawhna hanga. Ahi hanga a veka kisia gai lo. ပျက်တော့ ပျက်တယ်၊ ဒါပေမဲ့ အားလုံး မပျက်စီးဘူး cih khat maw? Tua khat. Hih sungah Piancil a lian 5 neu 3-na sim leuleu ni, Piancil a lian 5 neu 3. Ei lai-ah a kammalte zong na na phawk khau tam maw? Themkhat a kilamdang maw, kibang, kisun, lim le mel cih kammal tuamtuam zang ahi ve. Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a min a phuak hi, ci. Hih sungah Mikang pau a Adam pen bangci, Adam lim le mel sunin ci. Adam lim le mel sunin Pasian in ah a tapa bawl ahi ve. Created in Adam's image. Piancil a lian 1-na, Pasian lim le mel sunin Adam bawl. A ngana, Piancil a lian 5-na a tun takte bang, Seth i lim le mel suna hong bawl. Hita Pasian lim le mel suna hong kibawl hi nawn lo hi. Maw taw. Ci upna om ci nei maw? I approve thei lian sam lo hang. Tua bang dan zong om in ah, en zong khial ei ci. 100% a ci thei tuan lo ci nei maw? In tua ahih cianga Adam suan le khak i hih tak cianga mihing i hih teh mawhna, sin nature, ahih kei leh sinful nature, mawh nopna lungsim, i gamtat i lungsim, tua teng pen hong bang ta. Adam pen Piancil a lian 3-na mawh khin. Mawh khin ta ciah mawhna tawh kidim hi ta. Mortality, si thei. Tua ciah si theihna i mawh khit ta, brokenness, lungsim kitamzan, maw taw. Nasa, haksatna a tuamtuam ci mai nei maw, tua kitamzan thei. Tua teng pen hong piang ta hi ci Piancil a lian 5. Ahi hanga hih den a i cih Piancil a lian 9-na, hih teng hong om hangin ah, Adam lim le mel sunin ah hong kipiangsak a cih hangin ah, Piancil a lian 9-na takteh, Piancil a lian 9-na takteh, oh, Pasian lim le mel cian lai mawk ve cih hong phawk ci nei maw? Hih in ah Piancil a lian 1, 2, 3, tua teng i pai takteh a hun tampi kigam lai maw? Hun tampi, hih Piancil a lian 5-na ah Adam kum 130 hong pha ta hi ve, den a i simna. Tua cianga Seth nei, a hun kilamdang. Piancil a lian 9-na hong pai ding, 11-na, tua dana a hun hong kilamdan takteh i muhzia ci nei maw? Pasian i lim le mel sun i cih, Adam lim le mel sun i cih ciang kilamdang toto hi in. Korintu sim leuleu ni, theological contrast ci-in ah, Pasian thu muhzia a kilamdang, den a i cih lim le mel sun a kilamdan tawh na. Korintu masa lian 15, a neu 22-na ah. Sim diam. Bang hang hiam cih leh Adam tawh a kizop manin mi khempeuh si a, Tua mah bangin Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak ding hi. Adam sungah i veka si ci nei maw dena, sigai a veka. Lim le mel khempeuh zong kisia cih mai lo dia maw? The image of Adam represents the fallen natural human condition. Adam i lim le mel in ah, bangci dia hi a mawh a khial, tua teng pen hong pua, tua teng tawh suak, nungta tua teng tawh si, dena i simna mah banga mi khat ma misite zong Khrih tawh a kizom khempeuh zong kihing kiksak hi. Dena pen a mual lim le bel, bangtung banga limsuan bang le a mual ahi zong them a kisia ahi zong Khazih lim le mel tawh hong kibawl kik takteh nungta kik, hing kik ci nei maw, hin kikna. Khazih lim le mel a nei. Colossians, Colossae en leuleu ni, Colossae lian 1 a neu 15na, a bekin sim nawn kei ning, gen ziau ning maw. Christ is the image of the invisible God. Khrih pen a kimu thei lo Pasian i lim le mel mate. Jesu lim le mel suna i nuntak kik takteh i lim le mel nungta i muh theih lian gaih lo hang maw, a vek khempeuh ahi lo hang. Hebrew lian 1 a neu 3na, exact representation of God's nature. Pasian lim le mel dan lian ngah kik. Dena mawhna hun lai-a bangci mawhna ngom takteh them kisia i ci ahi zong, a veka kisia ci ahi zong, tua pen a man ci nei maw, i lim le mel sun zo nawn lo. Ahi hang Jesu sungah i suah kik takteh tua bang liana lim le mel thak sitset ngah lian. I pianthakte maw taw, i pianthakte Jesu gumpa le honpa i san takteh Khrih lim le mel thak a nei tate hi hang. Christ restores what Adam lost. Adam i tai suahsa pen Khazih in a tansa Khazih in a hong ngahsak kik maw? Hong ngahsak kik. Adam hanga i tai suah Pasian lim le mel khempeuh, a kisia khempeuh Khazih in a lim le mel. Tun gumpa le honpa sang tai ciang bang bang ahi zong, Adam suan, Adam lim le mel ang kibawl i ci zong, a kisia mate, Pasian i lim le mel tawh ahi zong Khazih in a thakin a eite a dingin a maw hong dim kik hi ci. Roman a lian 8 a neu 29na sungah zong maw, hi in hih pen conform to his image, Pasian i lim le mel sun dinga a kibang dinga hong bawl khol maw. Korintu nihna lian 3 neu 16na, being transformed from glory to glory, vangliatna pana vangliatna mate a lianzaw ah Pasian in hong khel. Dena mihing tawh ciang mate, mihing tawh a sia thei a mual thei Pasian lim le mel ciang hi dingin Khazih tawh takteh minthanna khat pana minthanna mate, glory to glory, a lianzaw semsem, a kicing semsem a hong bawl. I image, lim le mel i sutna kicing semsem suak mai lo dia maw, a tomin ei pan gen leng. Koi pana kicing? I sunga, Korintu masa 15:49na ah Adam lim le mel sun lei pana hong kipiansak mah bangin mate, Khazih pana i suah takteh Khazih lim le mel sun thawhkikna panin a restore, a dima a kicing taka lim le mel a sutkikna ngai hi hang cih Lai Siangtho in a hong gen ci ni maw. Tawmna tuni taka tawma i gen pen, eite pen Pasian lim le mel sun hang kibawl. Nihna, Adam lim le mel sun a sia mate, a sia a piang ci nei maw. Ahi zong tuate pen Khazih in a eite a hong gumin a Pasian lim le mel munah hong tun kik hi maw, a thakin a hong tun kik hi cih tua teng i Lai Siangtho i gen dan teng a gen hi hang ei. I genna khempeuh Pasian in thupha hong piaksak ta hen. I vekpi a ding to dia le. Halleluiah. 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 Amen. Okay. Anyway. Hello, hello. Tuni pen Men Ministry ni ahih manin. Hello. Ka Lai Siangtho mangsak pan ning. Dam dam an ngih lo vang maw. Okay. Nang zil diau le. Late nambat 103, tang 1na. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh amah min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, amah migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka hatna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding nangawn hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Amen. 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 Pasian phat khawm ding zawn ziazia ing. Ka kha aw, na Topa phat in, na thahatna khempeuh tawh a ngei bang loin nakpi tak phat in. Nang hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong liansak pa hi. Thahatna amah hi. A migitna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a khang a khang in kip den hi. Ka luzang pan ka khe phung dong a, dikna le hehpihna hong nuam hi. Ka suk ka pua aw, ka Topa phat in a tawn un a Topa phakin, na thahatna khempeuh tawh, a ngei bang loin nakpi tak phat in. Nang hong nei hong bawl amah hi, hong damsak hong lamsak pa hi. A min phat cim ken, ka thahatna amah hi. A migitna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a thang a khang in kip den hi. Yeah. Ka luzang pan ka khe phung dong am, itna le hehpihna hong tuam hi. Na sung ka pua aw, na Topa phat in a tawntung. Ka kha aw Topa phat in. Hallelujah. Yeah, yeah. A migitna, a migitna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa, a ve lai maw, a migitna mangngilh ken, a migitna mangngilh ken, hong hehpihna phat den in. A min siangtho pahtawi in, ka ve lai maw, ka kha aw Topa phat in. A migitna mangngilh ken, hong hehpihna phawk den in. A min siangtho pahtawi in, ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw, na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip hi, a khang a khang in kip den hi. Yeah. Ka luzang pan ka khe phung dong am, hong itna le hehpihna hong tuam hi. Ka sung ka pua aw, na Topa phat hi a tawntung. Ka kha aw Topa phat hi. Hallelujah. Wow, wow, wow. Khut beng khawm sia ni maw? Wow, oh, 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 oh. Wow, oh, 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 oh. Leivui panin hong lamto, nimphual panin hong domto, hoihna le hehpihna kei hong zui hi. Sihna limguang ka nawk hangin, Pasian na bangmah kituak kei ning. Na moltum le na thiangkhut in hong lungmuangsak. Na min thiangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthanna teng nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Leivui panin hong lamto, nimphual panin hong domto, hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Amen. Sihna limguang ka nawk hangin, Pasian na bangmah kituak kei ning. Na moltum le na thiangkhut in hong lungmuangsak. Na min thiangin kong phat hi, pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthanna teng nang a hi, gualzawhnate zong nang a hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Sing uh a kei bangbang. Khutte lam khawm in. Khutte Gutte lam kawmin, ha ha ha. Gutte beng kawmin. Gutte diang kawmin la. Pumpi kipeisak in. Lamin ciangin kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa. Okay, tuni tek i veilam te na high five masa ni maw. Veilam. Ha ha ha. Ho ho ho. Lawmte nuisan inla. Hong in high five pia in. Veilam nuisan in. Ha ha ha. Cialam nuisan in. Ha ha ha. Lawmte nuisan inla. Lawng in high five pia in. Lamin ciangin kong phat hi. Pahtawina khempeuh nang pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Halleluiah, halleluiah. Pana pa halleluiah ni maw. Amen. Tua bel a san a cipan ni maw. Tu bel dekpi un i khua ul ziazia na le. Ina bel bang ci dan hiam ci ti le he hang e. Tun tha bel salai ni maw. Amen. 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 Leivui panin hong lamto nimpualte i gawn na ngaih ngial ve ua tun. Hoihna le hehpihna in kei hong zui hi. Amen. Sihna limbuang ka nawk hangin siatna bangmah kihta kei ning. Na moltum le na ciangkhut in hong lungmuangsak. Lamin ciangin kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Hong in high five pia in. Veilam nuisan in maw. Veilam nuisan in. Ha ha ha. Cialam nuisan in. Ha ha ha. Lawmte nuisan inla. Hong in high five pia in. Lamin ciangin kong phat hi. Pahtawina khempeuh kong pia hi. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Minthannate nang ahi, gualzawhnate zong nang ahi, kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Kumpite kumpipa, tote Topa Jesu. Amen. Halleluiah. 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 Napsiam ngai Pasian piak khawm ziazia. Amen. ciang zong Topa in hong sem ding. Topa in hong sem ding. Lampi a om lo ciang, lampi a om lo ciang, lampi thak Topa in bawl tawm thei. Topa in hong sem ding. Topa in hong sem ding. Lametna bei hun ciang i ngaihsutna a ban zo kei phial zong, amen. Topa in hong sem ding. Lampi a om lo ciang, lampi thak Topa in bawl tawm thei hi. Ka um hi, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding. Ka um hi, ka um hi, ka Topa in sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka um hi. Oh, tunin ka um hi. A hun hong tung, a hun hong tung leh bangmah in dal zo kei, bangmah in dal zo kei. A gel le a gel bangin piang lel hi. Seplah nei, seplah nei lo in a ut bang sem thei hi. A ut bang sem thei hi. A kul le zong ni le kha zong khawlsak hi. Amen. Ka um hi, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding. Ka um hi, ka um hi, ka Topa in sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem hi. Tunin ka um hi. Oh, tunin ka um hi. Om nai lote omsak, piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Amen. A om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lo, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. A om nai lote, a om nai lote omsak, a piang thei lote piangsak, na khut sungah na khempeuh om hi. Ka um hi, Topa in sem thei hi. Tampi sem khin hi, hong sem lai ding hi. Ka um hi, ka Topa in sem thei hi. Na lamdang sem den hi, kei tung hong sem a dingin piang thei lo khat zong kei Topa. Nang piangin nang hi ni teh a ci leh Topa hi thei nangmah na hi hi. Nangmah pahtak mah kilawm pen hi. Hallelujah. Topa nang kilawm hi. Nangmah na hoih hi Pa aw. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam hang ei, tuni takin ah worship sungah mate Pasian hong ompihna, suakta lote suahtakna hong ngahsak, mate dam lote damna hong pia i biak Pasian in ah minthanna le pahtawina khempeuh tang masa ta hen. Tua bek tham lo in ah amah a phat a tate mimal kim tungah i biak Pasian mah in zong a thakin ah thupha hong pia kim ngiat ta hen. Tuni tak i bangin ah Pasian thu gen theih nading mate hun hoih, hun pha, hun nuam hong ngahsak i biak Pasian tungah masa in lungdamna ko ing. Khat veivei ciangin ah hun hoi ngah tak ciangin ah ei le ei khawng ki-en kha zel in ah mate, kei sangin ah khatpeuh in hong zang leh hoih zaw ta maw cih khat i lungsim khawng om zel. Kei bang ka lungsim khawng tua dan khawng om zel in ah a ngai dingte in tha ngah zaw ta maw cih khawng ahi zong mate i lungsim khawng a om zel in ah, ahi zongin ah tuni takin bangbang ahi zongin ah na mai uah hong ding ta ka hih manin ah mate Pasian thu ngen thei dingin ah hong ding ta ka hih manin ah tuate khempeuh Topa hong ngelsak hi ci-in ah Topa tungah lungdam ka ko hi. Tua bek tham lo in ah hih bang a ka ngah theih nading mate hun hong seh siapa tungah zong nakpi takin ah ka lungdam, Topa in ah a thakin ah thupha hong piaksak semsem ta hen. En tuni tak pen ka kigin maw, kong gen nop kikup khop dingin ah ka teh kong teel Lai Siangtho pen Efesa khua Khristiante tungah Paul laikhak hi in ah, a Lai Siangtho pen a kisap hun in ah dam in ah sim suksuk zaw ni in mate. In ding ciang ia i sim khop theih dingin maw, Efesa lian 1-na a neu 4 le 5-na maw, ia suaksak khol mai ve maw, ding ciang sim khawm nuam hang in ah. A masa in ah Efesa khua Khristiante tungah Paul laikhak pen ngen ding hih manin ah a masa pen in ah Paul tawh kisai a tomcik mate a mathu masa in ah tua ngen nuam masa ing. Paul pen ama nuntak zia pen mate mi nuamsa mawh lo, a nu a pa mi nuamsa mawh lo khat pan a khang i theihtheihsa hi mate. In pilna zong aman ahi ciang khat, a kicing ciang khat nei in ah zong nuam a sa khat hi in ah, ahi zongin ah ama i nopsakna pen ahih leh aman ah Khristiante simmawh mate, Khristiante bawlsia in ah tua ci a na um khua khat khit khua khat khawng a vak hi in ah Khristiante that in ah mate a nawngkaisak hi in ah, tua hun, tua sung, tua laitak mah in ah mate amah pen Damascus khualam ah Khristian pawlte nawngkaisak dingin ah hong pai laitak in ah amah pen lampi panin ah mate Jesu in ah amah na hopih in ah, bang hangin ah kei hih zah in ah hong bawlsia, bang hangin ah kei hih zah in ah hong nawngkaisak na hiam ci-in ah Saul mate Paul tungah Jesu in ah a na hopih hi. Khatvei bek hopih lo in ah thumvei bang a na hopih tak ciangin ah Paul in ah hih bangin ah kong zawnsak mate, hih bangin ah kong bawlsiat nang a kua na hiam ci-in ah a na dot tak ciangin ah Jesu in ah, keimah Jesu hi ing ci-in ah dawng in ah, tua mun panin ah a tomin ngen leng, Paul le mate Jesu hong kimu, Kha Siangtho tawh kidimna, Kha Siangtho tawh kidim mate, Kha Siangtho tawh tua mun pan Paul hong kidim in ah, tua mun panin ah amah a nuntakna hong kikhel ci ni maw. In ah Paul, a lian ding a, a lian 1, hi in sim pang, a lian 1 no 1na pen Saul, Paul pen Pasian sawlna tawh Jesu Khrist sawltak ahi keimah Paul in Efesa khua ah a om thu um mite tungah lai ka hong khak hi ci. Hih pen bang hang sim ka hiam cih leh Paul pen amah a lamdang Pasian i teel ngiat ahihna, mite in amah sawltak a piak hi lo in ah, Pasian ngiat in ah Jesu zang in ah amah sawltak a piak ahihna maw. Tua hih Lai Siangtho mun ah kilang thei mate. Tua khit ciangin ah Paul pen Jesu tawh a kimuh khit phet in ah amah Kha Siangtho tawh kidim in ah a thungetna khempeuh le ama lungsim sungah a ngen khempeuh pen Khrist in ah amah a itna mate, Khrist ama tang dingah a kipiakkhiatna, Khrist in ah amah a mawh a maisakna le Khrist in ah amah a hehpihnate le Khrist i a siangthonate bek maw, tetti pang in ah tuate sihsan in ah nei tawntung hi ci. Tua mah bangin hih mun ah bang ei thu um mite dingin ah bang kimukhia thei pak hiam cih leh i nuntakna sungah Khrist gumpa honpa in ah i san khit tak ciangin ah mate, eite in ah thu dangdang tampite sangin ah Khrist in ah eite hong itna mate, Khrist in ah eite hong hehpihna, ei tang dingin ah hong kipiakkhiatna, Khrist i a siangthonate a sihsan ciat maw, Khristiante hih dingin ah tuni takin ah a masa in ah a thakin ah hih mun panin ah i phawk dingin ah deih masa ing ei. Tua khit ciangin ah ding a, Lai Siangtho mate, Efesa lian 1na a neu 4 le 5na simkhawm diam? Nong suaksak thei uh diam? A kip mun a simkhawm ni maw? Ama mai-ah eite pen pauhna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist hangin ama mite ahi dingin leitung pian ma pekin Sian a hong teelsa ahi hi. Khat a om lai a, li nga tua teng a, li nga om lai. Pasian in Jesu Khrist hangin ama mite ahi dingin eite a hong teel sehkholhsa hi a, tua bang a hong ama na le ama bul ahi hi, ci mate. Hih munah Pasian in ah, a lina le ngana in leng Khrist hangin mate ama mi ahi dingin ci, ngana Jesu Khrist hangin ama mi ahi dingin ci. In ah hih munah ngentehna khat tawh ngen nuam ing in ah, masa in ah Pasian in mate, Pasian in ah, Eden huan sungah Adam le Eva mate nuamtakin ah a nungta ding a Pasian in a bawl ahi ve maw. Nuamtak a nungta ding in ah a bawl hi napi in, ahi hang Pasian in ah nek theih singgah tampi tak bawl in, singgah singkung mate, singkung tampi nek theih tuamtuam tampi koih in ah, tua a huan lai zangah nek theih loh kung khat koih se ahi ve. Nek theih tampi lak pan nek theih loh khat koih in ah, tua pen nek loh ding a koih Pasian in. Ahi zongin ah hih munah bang ngen nuam ka hiam cih leh, nek loh ding a koih singgah pen, Adam le Eva in ne kha ci mai ni, ne kha mate i theih theihsa mah bangin ah. Tua a nek khak laitakin zong Pasian in ah, ne kon cin kham nuam le kham thei e. Lakkhehsak nuam le tua singgah zong aman lak, Pasian in thei ahi ve maw. Pasian in lakkhehsak nuam le lakkhehsak thei. Ahi hang Pasian in tua singgah pen ne kon a cihsa in, ahi hang aman lakkhehsak lo in ah, amau ne ci mai ni maw. A nek ciangah a thupiangte tua lam a ngen nuam hi keng in ah, Pasian in ah mihingte lungsim khensatna tungtawn ah nasem Pasian hi cih ka ngen nopna hi kong ngen pak hi in maw. Pasian pen, mihingte in ah i lungsim khensatna tungtawn ah Pasian in na hong sem hi cih a ngen nuam hi ngei. Tua khit ciangin ah, Pasian in ah na khat peuhpeuh a bawl ciangin ah, dengai cih bangmah nek theih ding a bawl le nek theih loh ding khat bawl mate. Tua ciang kha nih in a bawl le kha ngilo um cih dan. Tua ciangin ah upna um le a um lo, a um le a um lo um cih dan mate. Pasian in pen Na khat peuhpeuh a bawl tak ciangin ah nam nih ta in na bawl hi cih hih munah masa in ah gen nuam ing. Tua ciangin ah Pasian in eite hong teelna, Pasian in ah tua tawh kisai in ah ngentehna khat ngen nuam ing in ah. Ngentehna tun ei bang hih lai ei biakinn maw, biakinn pen ei biakinn hi tak a om, zia lampi lut pheina om hi ven maw. Tua ciang a pam deuh ah nidang a i lei sawm inn golpi khat om hi ven maw. Tua lam, lampi khat tuak ah, a lampi maimai tuak ah mate, Jesu a umte hih lamah maw, ei biakinn lamah lut. Jesu a um lote hua lamah lut. Aina, Jesu a um lote hua lamah lut. Pasian in ah signboard suang. Tua mai dingah ka ngen mah bang Pasian in pen Adam le Eva in ah singgah nek ciangah kham nuam, kham theih napi aman kham lo e. Amau hi lungsim nesak mate, amau hi lung, a nungah tamna tampi na piang. Tua mah bangah hih lampi ah Jesu a umte hih lamah lut ding, a um lote pen hua lamah lut hi lel. Tua pen ei khensatna tek e. Ei mihing khensatna. Pasian in pen nang, ngentehna tun zia Sia Cin Cin, Pasian in pen Sia Cin Cin nang teel ing ei. Ahih kei leh Sia Khai Boi nang teel keng ei, ci-a Pasian in teel khat mimal zui-a khat le khat a teel hi lo a ci nuam ka hi maw. Mimal zui-a khat le khat a teel hi lo in Pasian in pen ei i upna hong zang mate. Ngentehna ken ka up leh tua hih khat ngen suak lai pak leng hih lamah a lut ten pen hih lamah khat vei Father Day ni ci khong, Father Day ci bang i suan mah hih lamah pen leitung pian ma pek a kiteelsate ci-a hih tungah kisuang e maw. Tua upna tawh a lut ciangah hih na mu e. Na tel thei uh tam thei keng, ken bel tel, ka tel dan, ka tel dan a kong. Ken bel ka tel dan a kong. Na tel thei uh tam bel thei keng. In hih pen ngen ngen zel in i group khawng ah zong mate, cell group a hang. Ken pen kei telna dan a mate, kei telna dan, hi dan, na tel thei uh tam bel thei lo maw, tua ka cih taktak in ah. Ei upna tawh ei i teel ci mai ni. Upna tawh en Pasian Jesu um ing ei ci-a i teel takte Pasian in eite sa hih sung, en sungah lut mate, tua ciangah lei pian ma pek a kiteel ci i teel ciang ei tungah lungdamna. Tua lei i muh tak ciang ei tungah pianthakna i ci dia, lei pian ma pek a i sungah pianthakna, sih khamuanna i cih pen hih munah um a ci ka hi ve ken maw. Pianthakna, sih khamuanna maw, pen hih munah um hi ci. Tua khit tak ciangah Pasian hong teelna pen hih Pasian in hong teel ciang Jesu en Gumpa Honpa sang mate, dengah Sia Cin Cin a ngen mah bang, Sia Cin Cin a zong dengah kipatna zong bang le, Pa Thawn in hong simna mate, i upna hanga Pasian in ah midik, Pasian in ah mi siangtho hong sang mate. I upna hanga Pasian, ngentehna ei upna tawh zah i sungah lut phei in ah, tua i lut tak ciangah Pasian in ah i upna hanga ei pen a midik mi siangtho hong sang. Tua pen hih Rom a lian 8 a neu 33na sungah mate, Pasian in mawh lo hi ci-in a ngen khitsa ahih manin Pasian teelsa mite tungah kua in mawhnguan thei nawn ding ahi hiam ci mate. Hih pen tua ka cih mah bangah dengah upna tawh ei i lut phei tak ciangah en Jesu pen Gumpa Honpa hi ci-a i lut tak ciangah Pasian in ei pen midik, a mi siangtho, a midik a hong sang mate. Tua hong san khitsa pen kua in mawh ci thei ding hiam cih dingah tungah i simna bang mah hih munah ka ngen nopna bulpi in ah Pasian pen, ngentehna kei Pasian in mawh lo hi hong ci khin ahih tak ciangah kei thu hong khen dih pen, kei thu hong khen dih pen Sia Cin Cin hi lo mate. Sia Cin Cin thu a khen dih zong kei hi tuan lo e. Ahi na leh, ahih manah hih munah bang ngen nuam ka hiam cih leh Pasian in Jesu i up nak leh Pasian in mawh lo hi, a mi siangtho hi, a midik hi hong ci ahih ciangah ei pen a mi suakta taktakte i hihna ngen nuam ka hi ve leh. Mate, mi suakta takte i hihna. Tua hih thu ka ngaihsutsut tak ciangah a beisa hunah i suahtakna, tu laitakah zong suakta, hong pai lai ding hunah zong suakta ahihnate ka lungsim in telin ka lungdamna kilang semsem hi. I tel thei tam thei keng maw. Topa in a thakin a hong tel siamsak ngiat ta hi. Bang hang hiam cih leh hih thu pen Pasian in mawh lo hi ci ahih manin, Pasian in mawh lo hi in ci ahih ciangah kei mawh lo ka hi. Tua hun tak ciang thukhen dih pen Sia Cin Cin hi lo. Sia Cin Cin thukhen dih kei lo. Kei leh Sia Cin Cin mah thukhen hi leng pen tua ci, tua ci tam mahmah dih maw. In ahi hang tua munah thukhen dih pen kei hi lo. Mate, kei thu hong khen dih pen Pasian hi. Ahi hang Pasian in hih mawh lo a cihte kuan mawh ci thei ding hiam ci. In tua thu tel takah hih teng ka lum letlet ciangah ka tel thu in bang hiam cih leh a beisa i mawhnate zong a mai khin ahihna tel ing. Tu laitakah i mawhnate zong a mai hi ta. Mailam hong pai lai dingte zong a mai khin e. I mawhna khempeuh mai khin. Tua pen Jesu hang hi kingkeng e. Tua pen tel cih takah tel ka hih manin tuni tak thakin ah Topa in zong hih munah hong pai mimalte hi ta leh a za ngai mimalte tungah a thakin ah Topa in ah khamuanna le kitelciannate hong pia kim ciat ta hen. Nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, Galati a lian 2 a neu 20na sungah, tua ahih manin tuhuna ka nuntakna zia pen kei hang hi nawn loin ka sungah a hong um Khrist hang ahi hi. Tua hi a, keima hang, keimah hong it in keima adingin a nuntakna a hong pia Pasian Tapa ka muanna tawh tu laitakin a nungta ka hi hi, ci. Hih Lai Siangtho pen a tomin ah ama i deihna mate a tomin ka ngaihsut tak ciangin ah Khrist sungah a um mite pen Pasian tawh i kizop lam, i kitel, Pasian tawh a kizop lam uh mate kitel uh a, tua a kizopna hangin amaute sungah a teng Khrist pen mit in muh in kilang thei hi, ci mate. Hih munah dengai i ngen hih munah pen upna hangah Pasian ta kisuak ahi ve. Upna hang vilvel bek tawh Pasian ta kisuak. Ahi zongin ah hih munah tua Pasian ta a suak khinsa mate, Pasian a um, Pasian ta a suak khinsa nang le keite pen hih munah bang kisam leuleu hiam cih leh, i sungah Kha Siangtho, i sungah Kha Siangtho a om tak ciang dengah Paul a sungah Jesu tawh kimu a, a sungah Kha Siangtho a om tak ciang bang ci, Jesu in a itna le Jesu ama tangah a sihna, Jesu in a hehpihna cihte bekbek mate ama lungsim sungah um in ah, a thungen khempeuh aman tua bangin a ngen mah bangin ah tuni in ah Jesu Gumpa le Honpa a sang khinsa mate thu um mi nang le kei zong i nuntakna sungah tua bangmah in ah i nuntakna sungah a um ding, tua bang i nuntakna sungah mate Paul in ah Jesu itna bek a ngen mah bangin ei zong tua itna, Jesu ei tang ding hong sihna, hong kipiakkhiatnate mah bulphuhpi pen a i neih ding pen tua a thupi mahmah khat hi ci-in ah ngen pha nuam lai ing. Tua khit ciang sawltak Paul mah in ah Khrist hangin ah a siangtho sa mite a siangtho semsem dingin ah hong lamen hi ci mate. Khrist hangin ah, Khrist hangin ah, Khrist i upna hangin ah mate a siangtho sa mite a siangtho semsem dingin ah Topa in hong lamen hi ci. Dengah, bang le Bible study a zong mate Sia Cincin a ngen, a siangtho, a thuk zaw semsem a mate Pasian tawh, Pasian in ah a hoih zaw semsem, a hoih to semsem, tu laitak a sang a mailam a zong a hoih to semsem ding a thu um mite pen Pasian in hong lamen tawntung ahihna tuni takin ah kiphawksak nuam hang. A siangthote bek hi lo mate, Khrist hang a i sepna, mi i thuaknate zong, i sepnate zong tuni a i sep sang a zing ciangin ah a tamzaw a sem semsem dia Pasian in hong lamen e. Khamangthang khawng a zong, piakkhiatna khawng a zong ahi zong, tu a i piakkhiat sangin ah mailam a zong a piakhia semsem dia Topa in hong lamen. I nuntakna thu um mi nang le kei pen Pasian Gumpa Honpa i san pen upna tawh i san hi a, tua khit ciang Pasian Kha Siangtho in i sungah mun hong lak khit tak ciangin ah sepkhiatnate, hihkhiatnate ah tu laitak sangin ah mailam ah amah tawh a tamzaw semsem, a kinaizaw semsem ding a Topa in ah eite hong lamen hi cih tua zong ngen phapha nuam ing ei. Tua khit ciangin ah thu um mate hih sungah Paul dengah Paul, sawltak Paul i ngen mah bangin ah sawltak Paul zong thu um in ah Pasian tawh, Kha Siangtho tawh kidim, Pasian thungen in ah vak mate a hih theih zah in ah Pasian nasem a om laitak, Pasian in umpih mahmah ahi laitak mah in zong sawltak Paul in zong haksatna tampi na thuak ahi ve maw, haksatna tampi na thuak in ah thongkiatna, satna mate, satna, vuakna ahi zongin ah suangtaw denna, tembaw tungah sinkham lungkham tuahna mate, Jew mite i bawlsiatna ahi zongin ah gilkialna, taknguak a ki-umsak in ah tua zah dongin ah mite in ah simmawh, tuate suangtum tawh kideng in ah mate a si ding a kipai nangawn amah a thokik ahi ve maw. Ahi hangin ah aman a nasep khawl tuan lo hi. Bang hang hiam cih leh lungdamna tawh sem veve aman. Bang hang hiam cih leh amah a sungah Kha Siangtho tawh kidim ahih ciangin aman Pasian itna le Pasian hehpihna pen tel mahmah e maw. Tua a tel mahmahna na tungtawn aman tua dan a a sem zo na hi e. In thu um mi tuni in ah, thu um mi u le nau kuamah peuh mate nang le kei zong tuni in ah hih bangin ah leitung i nuntak laitakin ah haksatna, sinkhamna, sum le pai zat ding kitangsapna ahi zong, i buaina bel khat le khat kibang lo ding e, mate, khat le khat kibang lo ding, damlohna zong thuak ding ahi zongin ah, tu laitakin i thuak, i damlohna, damlo pipi mah in ah Topa min phatin i pai kankanna pen Topa in hong deih a, tua damlohna hangin ah damna hong pia ding pen Pasian hi in ah, Ama hong piak hun ding pen a man thei e maw. Ei tawh kisai lo. Ahi hang ei tavuan pen Pasian phat ding hi mai. Tua pen Pasian phat ding, tua Pasian en na phatna tungtawn ah nang dam het lo napi cin, Pasian phat a biakinn pai a na umna tungtawn ah, na lawm na ngual ahi zong, na veng na paam khat ahi zong in ah nang hong muh tak ciang ah, aw, hih nu pa zong dam het lo, Topa phat zo ta ci-in ah, nang hong muh tak ciang nang hang ah amah nangawn in zong Topa phat zo e. Tua ding ah Pasian in nang hong deih e. Na dam lohna zong tua ding ah Topa in hong deih ahi zong, tua dam lohna pen a deih, Topa in a deih hi lo in ah, tua dam lohna pen zong Topa in phatphat lecin, damna pen a hun a tun tak ciang Topa in ah nang tungah hong pia lel ding ahihna maw. Dam tua tawh kizui mah in ah, sum le pai i neih lohna khawng ahi zongin ah, i buaina, i haksatna tuamtuam tampi um e mihingte, mate, i buaina bel kibang kim lo e maw. Ahi hang tua i haksatna khempeuh, i buaina khempeuh te tungah Pasian, ei Pasian dengai, Paul i cih mahmah, Pasian i hong itna taktak, Pasian i hong hehpihna taktak, Pasian i hong tatkhiatna taktak tel hi leng, tua Pasian pen phat lo ah ki-um thei lo ding na hi e. Pasian pen phat ding, Pasian pen bia ding. Tua i dam lohna tungtawn, i haksa, sum nei lo pipi, nipi ni khawng a zong hun ngah lo pipi mah Pasian biakinn i pai tantan khawng maw. Tua khawng zong thupi mahmah e. Nang tungtawn ah mi in ah Pasian hong muh lawh ding. Nang tungtawn ah Pasian in mi muh lawh ding. Tua ding pen ei Khristiante pen tua ding ngiat ah zong Pasian in hong deih maw. Nang tungtawn ngiat ah Pasian in ah mi, Pasian in ah nang tungtawn ah mi in ah Pasian a muh lawh ding ah, tua ding ah Pasian in hong deih hi cih tua zong a nihna gen nuam hi ing ei. Tua leh Matthai, thubulphuh mate, Matthai a lian 28, 19na ah, note pai unla mi khempeuh keima nungzui mi suaksak un ci bang maw. Tua mun khawng ah zong ngaihsun leng, hih mun khawng ah zong deng ah, Pasian ta suah nading ah upna ahi ve maw, kisam. Upna bek tawh Pasian ta kisuak, tua pen muanhuai mahmah, upna tawh kisuak. I tulaitak a beisa zong, tulaitak a hong pai lai ding ah zong Pasian i mawhna maisak e. Maisak khin, tua pen muanhuai mahmah hi, upna tawh kisai. Ahi zongin ah, note pai unla mi khempeuh keima nungzui mi suak, keima nungzui mi suaksak un hi ven maw. Hih Matthai a lian 28, 19na. Hih munte khawng ciang ah bel bang ba, Pasian in i sungah kha, dengai cih bangmah, Paul a sungah Kha Siangtho om tak ciangah sepkhiatna, hihna khempeuh mate, aman Pasian a ding ahih nak leh sem ding mate, tulaitak ah a sep sangin ah mailam ah zong sem zaw semsem ding cih ama i lunggulhna le ama i khensatna e. Tua pen bang hang? Pasian a it hang e. Thu um mite in Pasian i it leh hih munah sepkhiatna kisam e. Bang a, Kawlten nga lo talu, ma lo ne nga khai talu lo a cih dan pian mate. Tua dan tawh mi in Pasian mu thei lo ding e. Ahi na leh mi in Pasian mu ngei lo ding e, tua dan tawh. Mi in Pasian mu ding i deih leh pen khat veivei ciang itna zong i lah kul e mate. Nei lo pipi mah zong i piakkhiat kul e. Ahi na leh nei lo pipi mah zong i piakkhiat kul e ve. Sum le pai khawng ahi zongin ah, itna ahi zongin ah, mi in Pasian a muh nadingin ah, a nam tuamtuam ci mai ni, tuate bel mate, ei, a hun tawh kituak a, a hun tawh kituak a, huh ding kisamte huhna, thungetna kisamte thungetsakna ahi zongin ah, sum le pai kisamte sum le pai piakna ahi zongin ah, i munah, i nuntakna sungah, ei, note pai unla mi khempeuh nungzui, keima nungzui mi suaksak un a cih kammalte khawng bang a sem dih leh kalsuan sepkhiatna kisam mate, ei lam pan sepkhiatna kisam limlim e. Thu um mi khat Pasian ka um ci-in ah, Pasian um ing, piangthak ing ci-in ah, eimah ut bangah um a, tuate semkhia lo in ah, eimah ut bangah hici um hi, kei piangthak ing cih cih pen khat veivei a kingaihsut huai mahmah mate, Khristian i nuntakna sungah kingaihsut huai ka sak mahmah thu hi. Entehna in ah bawlung, entehna tun bawlung khawng mah kisuih hi leng zong, Columbus te le khuadangte mah kisuih ni lang en ngeingai vang maw. Kikhum zo mahmah lo, a kikhup ciang i lungdam ahih ciangah ki-awng ngeingai e, ahi na leh. Lungdamna i cih pen bang a, i ngamtatna, sepkhiatna a om lo a lungdamna pen kicing thei ngei lo e maw, ka cihnopna. Lungdamna kicing thei ngei lo, tua ahih manin ah, Pasian a um Khristiante mate, Pasian um ing a um Khristiante in ah i nuntakna sungah ngamtatna, i sepkhiatna, a kisapna munah piakkhiatna, a kisapna munah lungduaina cihte kisam tawntung hi cih tua thu nihna ngen nuam ing ei mate. Thu nihna, Pasian minthan nadingin ah sepkhiatna maw, Pasian minthan nadingin ah sepkhiatna kisam ngiat mate. I cih piangthak ing ci-a um hithiat. Piangthak ing i cih tak ciang i pianthakna pen kalsuan a, um hithiatna hi lo in ah piangthak ing ci-in ei bek khawng lungnuam a, ei inn sungah ei le ei innkuan bek ding tawh um hithiatna pen a taktak pianthakna man, piangthakna man pen hi thei khol kei le kilawm sang kei bang ka ngaihsutna maw. Piangthak i cih tak ciang Pasian i hong sawlna bang sem ding i kipat ni hi ta mai mate, kipan semkhia ding hi ta. I hihna khempeuh piakhia, i lungsim khempeuh piakhia, a kisapna munah sum, a kisap le sum, ngaihsutna piakkhiatna, a kisap bangah piakkhiatna, sepkhiatna, pianthakna i cih pen a taktakin ci leng sepkhiatna hi maw, pianthakna i cih pen sepkhiatna hi ci-in ah a nihna ah ngen nuam ing ei. A thumna ah, dengah Efesa a lian 1, a lian 1, a lian 1 a neu 7na ken hong sim ziau ning ei. Khrist hong sihna hangin eite in suahtakna ngahin i mawhnate hong kimaisak ahi hi. Tua zah dongin Pasian hong hehpihna thu bangzah takin lian ahi hiam ci hih munah ka laknop kiau khat in ah, Pasian hong itna, hong hehpihna mate, suahtakna, suahtakna mah hih munah khat vei ngen kik nuam ing ei. Suahtakna. I mawhna hong kimaisak, i mawhna hong kimaisakna hangah a suakta maw, ahih kei leh i suahtakna hangah i mawhna hong kimaisak maw cih khawng ken ngaihsun, no bangci na ngaihsun ahi tam thei keng. I mawhna a maina hangah a suakta maw, ahih kei leh i suahtakna hangah eite, i suahtakna hangah i mawhna mai maw, i mawhna mai hangah a kisuakta maw? Kilumlet kei. Hih pen denga i ngensa om mah bangah i mawhna mai hang zong hi lo mate, i hihna i kitheihna hangah i mawhna mai in kisuakta in a kilungdam ahi ve. I hihna i theihna hangah. Tua i hihna i cih pen, na hihna pen bang? Pasian, Jesu pen ka gumpa, ka honpa hi ci-a na sanna pen denga Pa Thawn in a sim mah bang, tua pen Pasian in nang pen a midik, a misiangtho hong sang. Tua pen kei hihna ahi ve. Tua pen nang hihna ahi ve. Ahi na leh Pasian in tua pen midik ah hong sang. Tua pen i hihna hi. Tua na hihna na kitel sitset kei leh, tua i hihna i kitel sitset kei leh, i lungdamna le i suahtaknate pen bang a leh i dan ah kilum letlet e mate. Bang a ci ta maw, bang a ci ta maw, cici e maw. Koi bang a ci ta maw, bang a ci ta maw, kicici e. Ahi hang na hihna na kitel leh, na hihna na kitel ni ni a, tua na lungdamnate, na suahtaknate pen a kip tawntung e, a kip tawntung, a kip paisuak e. Kip paisuak, a kip tawntung ahihna tuni-a a thak a ka phawkna zong pulak nuam ngiat ing ei. I hihna i kitel ding tua thupi mahmah sa ing. Khat veivei mihingte in ah mate khat veivei ciangah ei i sepna le ei hanciamna, ei hanciamna, ei i sepzawhna kisa kha zel in ah, Pasian in ah hong sepsaksa, Pasian in ah hong hihsaksate a thupi zaw ahih lam kiphawk lo kha zel e, i nuntakna sungah maw. Hanciam lo kei ni, sem kei ni, bawl kei ni i cihna hi lo e maw. Ahi hangah Pasian in hong sepsaksa, Pasian in hong hihsaksa hi napi in ah, tua tungtawnah kinga thei lo e. Kinga thei lo, tua muang thei lo a i om tak ciangah, tua pen i nuntakna sungah linna, launa le patauhna tuamtuamte in ah hong tuam thei zel e maw. Tua ahih manin ah i hihna kitel a, lau het lo taka, lungmuang taka i om ding pen tua pen Pasian deihna hi cih tua ngen phapha nuam ing. Khat veivei ciangin ah leitungah siatna mate, siatna haksatna hong tun, leitungah siatna haksatna hong tun ding bel thu ngen kei ni a ci bel hi sam keng in. Ahi hang leitungah haksatna le buainate pen hong tung pen ei kham theih zong hi kei, hong tung dih lel maw. Ahi hang tua haksatna sungah Pasian muanga deng a i cih mah bangah i hihna thei a, Pasian muanga i nuntak nak leh, leitung pen khuavak hi lo kha, leitung pen khuazingpi ngam mate, khuamial ngam ahi ve leitung pen mate. Khuamial ngam sungah Pasian in nang le kei pen khuavak a tangsak dinga, thu um mite pen khuavak a tangsak dinga hong deih ahi ve. Tua pen leitung bangzah ta in sia ta leh, khuazing, khuavak sungah mate, phayawngtai khat, gentehna, khuavak sungah phayawngtai khat de lecin a tan lam kitel mel lo ve. Zong a tangte zong kibang lo. Ahi hang khua zing leh tua phayawngtai pen tang pempam e. Tua hi lel lai ve. Tua hi ciangah leitungah haksatna hong tun ding a deih bel hi lo mate. Leitungah haksatna pen i deih loh hang tung dih mai e. Tung tung hi ta, tung tung dih lai ve. Ahi hang leitung bangzah tan khuamial ahi hang, nang na upna tawh um peuh lecin leitung bangzah tan a zin hang, nang pen tang semsem ding, tang semsem ding hi lele. Tua pen Pasian i upna le i san, Pasian zia i ngamtat ahih nak leh leitung a khua zin hang, leitung khua zing semsem le nang tang semsem ding hi lele. Ahi na leh. Tua khit ciangin ah a neu, Efesa lian 1 neu 14-na sim nawn kei dingin ahi pen pa ding ai cih mah bang Pasian a um mite maw, Pasian a um mite Kha Siangtho tawh hong kiciaptehna mate, Pasian a um mite Kha Siangtho tawh hong kiciamteh in ah, tua Kha Siangtho lamlahna pen mikim, Kha Siangtho lamlahna pen mikim a kisam hi ve maw. Kha Siangtho lamlahna pen mikim in zong lunggulh, mikim zong a kisam. Kha Siangtho lamlahna lo tawh mihingte i ngamtat ciangin ah, kingamta khial in ah, Kha Siangtho lamlahna pen thu um mite dinga a thupi pen khat ci leng zong kikhial lo, mate i lunggulh pen khat ci leng zong kikhial lo hi. Ahi zongin ah, Kha Siangtho tawh kisai pen nidang a, siapa in zong mate lai a, tui tawh hong ngen tehteh, mate tui, bang le hai tawh hong ngen tehteh khawng zong tel mahmah dingin, tel mahmah lai dingin hong lamen ing in ah, Kha Siangtho pen, Kha Siangtho pen amah i theihtheihsa mah bang a, Kha Siangtho pen a nunnem mahmah hi ve mate, Kha Siangtho pen nunnem mahmah in ah, ngentehna in ah, nasem, zingsang nasem kuan ding khawng bang khat veve ciangin ah, thu um mi khat i hih manin ah, nitak khawng zong thu ngen e, mate, i nasepna khawng ding zong ap, mate. Ahi zongin ah thu um mi hi lo a, i nasep ding lah Pasian ap men lo, ei ut ut a a sem hi leh bel tua bel a tuam khat ci ni. Ahi zongin ah, i nasep ding khawng zong Pasian ap in ah thu ngen in ah i nuntakna sungah, tua bangin ah, na sem ding khawng i pai tak ciangin ah, i mawtaw khawng zong kisia vat thei, ngentehna maw. Ahi hang khat veve ciangin ah, tua bang ciangin ah, kei mahmah zong khat veve ciang, tua dan khawng ciangin ah, i heh khawng suak ngawp pong maw, kisai lopi a mate. Inn sung khawng kileh kik in ah, innkuanpihte khawng va phong ngawp in ah, kisai lopi khawng a mate, va kihawk ngawp, va kitawng ngawp ci khawng um thei e, i nuntakna sungah maw, kituak thei mahmah e. Ahi zongin ah, hih munte ah, tua bang hun ciangin ah, khat veve i lungsim nem, i lungsim daisak in ah, aw, Kha Siangtho ci in ah, Kha Siangtho sam in ah, Kha Siangtho sam in, Kha Siangtho hihsak leng, khat veve i lungngam, tua i lungngam bangin ah va zom suak in ah, tua haksatna pen, ahi lo, ahi loh theih loh khawng va zom suak leng zong, i mai a i tuah ding haksatna khawng zong na um thei e. Ei, mawtaw khawng zong tuahsia thei ahi zong, i nasepna khawng pan tuahsia thei ahi zong, ci khawng um thei mahmah in, tua haksatna sungah ngentehna, a zing khawng ciang i tel kik pah mate zong um, tuate kha khat khawng ciang i tel kik zong um e, kei bang ka nuntakna kum khat khit khawng ciang zong i tel kik um e maw. Ahi hang tua haksatna pen, lungnemsak in ah, damtak in ah, dai in ah, dong hithiat le um hithiat in ah, Kha Siangtho dong in ah um hithiat leng zong, ei ding a tua mawtaw kisiat pakna khawng zong, ei ding a i suahtakna lianpi khawng zong na hi thei e, i nuntakna sungah maw. Tua dan khawng kituak thei mahmah hi. Tuate Kha Siangtho i cih pen, aw ngam vatvat cih khawng, mate kitawng vatvat cih khawng pen, tua bangah i kam i hih leh bel, a Kha Siangtho i cih mah, Kha Siangtho in na sem nawn loin, Kha Siangtho in a sep kei leh bangin sem? Kha nin in sem hi leuleu e. Kilumlet lian e maw. Ahi ciah i nuntakna sungah lungnemna cih khawng, lungduaina cih khawng, kamnemna cih khawng, ei Khristian te a dih a pen nakpi takah thupi mahmah e, thupi mahmah, thupi cih tah thupi hi mai. In tua khit ciang mi khawng tawh i kikholh ciang zong, mi khawng tawh i kikholh ciang zong, i kampau ding khawng e. I kampau ding khawng khat veivei si le sa tawh deih taka ngaihsun, deih taka ngelkhol. Ta tua ci le tua ci li, tua ci le tua ci li ci ngelkhol kei napi hangin, ahi hang i pau hanga kuaman thusim lo e. Ei pauna mate, kuaman thusim lo, en ngel cih taka i ngel e, zan khua i ngel khawng i thei e. Kuaman thusim lo. Ahi hang en, ei ci le sa suang kha e. Ci le sa suang lo, aw, Kha Siangtho, zing ciang tua meeting nei ung, ahi zong tua nei ung, nangman na deihna bang hong makaih in ci le, pau khol lo, tu phiuphiau in, i um bawh khat khawng i pau khat pen mi in thusimsak in, tua banga na kisem in, tua Pasian deihna na i thei mahmah e maw. I dan munte khawngah Kha Siangtho makaihna pen kisam mahmah, Kha Siangtho makaihna pen ei Khristian nuntakna ah kinaksap lua hi a, kha tua a kisap mah bangin ah Kha Siangtho zia zong mate, kamnemna, lungduaina cih khawng zong, thupi mahmah hi ci-in ah pulak phapha nuam ing ei. Tua lo, tua khit ciangin ah, Kha Siangtho makaihna pen, hih munah nu le pate zong thakin khatvei tham pia nuam ngiat ing. Khatvei ciangin ah kei mahmah zong, A Mangngam a teng, Mangpau khawng deih bang a pau thei lo, i deih bang na sem thei pakpak lo hi ciang, a la kei mahmah bangmah thei lo ci-in ah, ei le ei khawng kineu ngaihsut thei mate, ei le ei khawng, mi ban kei sing e le kei a bang ci deuh ci khawng i lungsim khawng um thei mawkmawk e, mihing i ciam maw, kingaihsun thei na. Ahi zong ka ngaihsut kikkik ciang, Kha Siangtho i cih pen van le lei a bawl mate, na khempeuh a piangsak Pasian in ah, tua Kha Siangtho pen ei hong piak vilvel ahih manin ah, tuni in ah nu le pate hong tha hong pia nuam ngiat ing. I sepna, i bawlna, i maban khempeuh ah i theih thei leng bel hoih pen e mate, Mangpau khawng zong thei, amau mah tua zong hoih pen e maw, pilna hoih lo a ci lo. Ahi hang i neih loh hang lungkiatna ding om lo. Bang hang hiam cih leh nang Kha Siangtho nei hi ve cin, nang mi piangthak khat hi ve cin, nang Kha Siangtho nei na hih ciang kuamah dot kul lo, Kha Siangtho sam ding, na kisap bangbang Kha Siangtho kiang ngen in, Kha Siangtho kiang ko lecin, tua in Kha Siangtho in lam hong lak hi peuh leh, mi vom mi kangte lakah ahi zongin ah, kua kua lakah na om zong ah, nang pen Pasian in maipha hong pia peuh leh, amaute in nang, hih pa bang ci lecin lamdang sa mahmah ding, amaute in nang tung pan ah mate, hih pa in bang sem, nang bang hih na hia ci-a hong kidong dih lai ve. Ahi na leh, tua khawng kidot ciang, kei Pasian tapa cih dih ah, dawnna ding haksa khol lo ve, ahi na leh. Pasian i up tiuteu dih ziau leh, Pasian deihna bang i ngamtat tiuteu dih leh, Kha Siangtho kimakaihsak siam a, lungduai a, awnem a, Kha Siangtho i sap tawntung ding. Tua tuni takin ah, Kha Siangtho mate, Kha Siangtho i kimakaihsak ding, thu um mite Kha Siangtho i kimakaihsak ding pen nakpi takin ah thupi mahmah hi ci-in ah, ngen phapha nuam ing ei. Tua khit ciangin ah ding ah i thungen mate, a khatna upna mate, upna, Pasian ta suah nadingin ah upna mate, upna bek tawh Pasian ta kisuak thei. Pasian minthanna ding pen sepkhiatna zong kisam mate, sepkhiatna kisam, upna kisam, sepkhiatna kisam. Tua ciang Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho makaihna i ngah theih nadingin ah, Kha Siangtho makaihna i ngah theih nading, i hihna zong kisam, i hihna i tel ding kisam. I hihna i tel ding maw. I hihna pen, ei pen mi mawh hi lo, Pasian mai-ah mi dik, mi siangtho. Tua na hihna na tel ding. Na tel kei a, a kei mawhkhial ci-a i lungsim i buaibuai leh tua i Kha Siangtho in pen i lungsim sungah ei hong makaih thei lo mate, amah pen nem mahmah ahih manin ah, aman pen hong makaih thei lo. Na hihna na theih ciangin ah Kha Siangtho in hong makaih thei hi cih tua ngen phapha nuam ing ei. Tua leh a tawpna lamah, bai ni-in ah Pasian in ah a hong tatkhiatsa a tate mate, thu um mi a tate pen, i nuntakna sungah Pasian in ah eite, na hoih tampi mate, ama sungah na hoih tampi a sem toto ding, a hoih semsem ding a Pasian in hong lamen ngiat hi cih tua zong ngen phapha nuam ing. Bang hiam cih leh i sep i bawlnate mate khempeuh ah zong Topa na hoih tampi, mite a dingin na hoih tampi a sem dingin hong deih. Entehna in ah mun khat peuhpeuh ah mate, mun khat peuhpeuh ah i paina khat ah, innkuan khat peuh ahi zong, mi khat le nih ahi zong, a kitawng ahi zong, nuam a kisa lo ahi zong, nang na pai, amau kiangah nang na pai manin ah amaute kilemna ahi ding thupi mahmah hi. I nuntakna sungah nang amaute kiangah na pai manin ah, amaute lungnopna a pia mate, kilemna a pia na hih ding. Tua pen Topa in ah thu um mite, thu um mite pen Topa in ah tua dingin ah hong lamen mahmah hi cih tua zong pulak phapha nuam ing ei. Tua khit ciangin ah i sep i bawlnate mate, i sep i bawlnate mahmah zong, na khat peuh i sepna, company ahi zong, inn pan ahi zong, na khat peuhpeuh i sep i bawlnate ah mite i lungdamna, mite i kipakna ahi, mite i lungdamna ahi ding pen Topa in ah eite thu um mite nasep tua dingin ah Topa in ah hong lamen mahmah hi ci. Tua tak ciang mite i muhzia zong mate, pawlkhatte mite muhzia, mite khawng muh phet ah ngen siasia cih khawng na om thei mate. Mite i muhzia, i muhzia, mi pen dik muh ni, a zenzen in a dik het lo, a dik het lo mate, a ngilo a om le zong khukdin a thungetna tawh ma a pang dingte, Khristiante i nuntakzia ngensia beh, tua ci ngen beh hi lo a, i nuntakna sungah, amau i hoih lohna, amau i kicin lohna i muh le zong khukdin a thungetsak dingte hi hang. Tua dingin ah Pasian in ah nang le kei thu um mite, Pasian in ah hong tatkhiatsa mite, Pasian in ah tua dingin ah hong lamen hi ci. Khit ciang i kampauna mate, i cih ngenngen sa mah bangin ah i kampauna khat peuhpeuh ah zong mate, i kampaunate ah zong mite a dingin ah, thupha ahi tawntung dingin ah Topa in hong lamen mahmah hi. Topa in eite tua dingin ah hong tankhia hi. Na kampauna, na ngamtatnate ah mite a dingin ah thupha ahi dingin ah Topa in ah hong lamen hi cih leh, a tawpna, a tawpna ci ni maw, a tawpna, a tawpna ah, tenga i Lai Siangtho simna a tawpna mate, na khempeuh Topa hong piaksa na khempeuh Topa hehpihna hang bek ahih manin ah Topa phat ciat ni ci mate, i vek a tawntung in ah Topa phat ni, Topa phat ciat ni ci mate. In ah hih Topa tuni tak in ah a thak in ah Topa phat ding in ah kizawn nuam ngiat ding. Bang hiam cih leh in Topa pen phat ding a kilawm Pasian, biak ding a kilawm ngiat Pasian. Inn pan zong phat tek ding, inn pan zong bia tek dingin zong hong lamen ing. Ahi zongin ah tuni tak in ah khatvei a neu pen pan a lian pen dong mate, Pasian phat ni, biakinn ah zong pai tangtang in ah Pasian mah phat ni. Bang hiam cih leh amah pen phat ding kilawm ngiat hi. Ei lam pan i phat phat ding Pasian, Pasian in eite hong hehpihna, hong itna hang bek tawh eite i ciangtung ahih manin ah Pasian pen phat ding kilawm Pasian ahih manin ah tuni in ah a thak in ah hong zawn phapha nuam ing. Inn pan i phat zong Pasian phat mah hi hang. Ahi zongin ah kilungtuak tak in ah biakinn ah zong i phat khop ding in ah tuni in ah a thak in ah a neu pen pan a lian pen dong hong zawn ngiat ing. Tua bek tham lo in ah Pasian phat ding i cih tak ciangin ah khat veivei ciangin ah biakinn ah mate, biakinn ah i pai tak ciangin ah thungen ding khat, thungen ding tavuan i neihna khatpeuh tawh biakinn khawng kipai thei mate. Ahi kei leh hun zang ding khawng hihna tawh biakinn khawng kipai zual kha thei. Ahi na leh biakinn khawng kipai zual kha thei. Lawmte khawng tawh i kimuh nop man khawng ah khat veivei biakinn kipai thei mate. Cih dan biakinn ah upa khat i hih man ahi zong, vai tuamtuam khat neih man ahi zongin ah biakinn paite, biakinn pai mawkmawkte hi lo a maw, Pasian phat nuam ngiat, Pasian bia nuam ngiat, Pasian tungah lungdam ko nuam ngiat a biakinn pai ahi kim ciat dingin ah mate, Topa in ah neu pen pan a lian pen dong ah a thak in ah Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen aw. I ngelna khempeuh ah Topa minthanna hong hisak ta hen. Lungdam ei. Lungdam kohna nei ni. Itna hehpihna tawh dim a ka nisim nuntakna hong kem kong biak ka Pasian, Topa, nangman tuni nangmah biakpiakna phatna hunte ah nangma min phatna ahi zongin nangma kammal tawh hanthotnate ahi zong Topa, nangman thulimci thumanpha tampi nong zaksak khit ciangin mimal kim nuntakna sungah a nuntakpih kim zo ciat ding mimal khat ciat nangman thupha hong pia ngiat ta in. Kote lungsim ngaihsutna sungah khaici hoih bangin, lei hoihna kia khaici bangin a kituh ngiat khaici hoihte nangman suaksak ngiat ta in. Topa, nangman tuni nangmah biakpiakna phatnate hih ciang nong gualzawhpih manin lungdam ung. Den ciangin Topa, inn lam tek zuan ding hi ung. Ka zuannate uh ah Topa, mawtawte ahi zongin lamkim lampam nawngkaina bangmah om het loin cidam takin inn lum lo lumte nangman hong tun kim ciat ta in. Nangmah in nangmah biakpiakna zing ciangin zong Topa, nuam takin a zang thei kim dingin mimal khat ciat nangman thupha hong pia ngiat ta in. Hunte tu ciang nong gualzawhpih manin lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuhte zong ka Topa Jesu min suan na khut kuang mun sung apin thu kong ngen in, vang le kong biak ka Pasian aw. Amen.